au lieu du jardin que voici. C'était la zone et tout ce qui s'ensuit. Des masures, des taudis insolites, des ruines pas romaines pour un sou. Quant à la faune habitant là-dessous, c'était la fine fleur, c'était l'élite. La fine fleur, l'élite du pavé, des beaux yeux, des gueux, des réprouvés, des mendiants rivalisants de tard, des chevaux de retour, des propres à rien, ainsi qu'un croque-note, un musicien, une épave accrochée à sa guitare. Adopté par ce beau monde attendri, une petite fée avait fleuri au milieu de toute cette bassesse. Comme on l'avait trouvée près du ruisseau, abandonnée en un saut de berceau, à tout hasard où la peau les princesses. Or un soir, Dieu du ciel, protégez-nous. La voilà qui grimpe sur les genoux du croque-note et douceur m'en soupire, en rougissant quand même un petit peu. C'est toi que j'aime et si tu veux, tu peux embrasser sur la bouche et même au pire. Tout doux princesse, arrête un peu ton tir. J'ai pas tellement l'étoffe du satyre. Tu as 13 ans, j'en ai 30, t'es qui sonne. Grosse différence et je ne suis pas chère. Pourtant t'es la poigne humide du cachot. Mais crois que non, je dirai rien à personne. N'insiste pas, fit-il d'un ton railleur. D'abord tu n'es pas mon genre et d'ailleurs mon cœur est déjà pris par une grande. Allô princesse, c'est parti en courant. Allô princesse, c'est parti en pleurant. Chagrine qu'on ait bouffé son offrande. Y'a pas eu d'étonnement de mineur. Le croque-note au matin de bonheur. À l'anglaise a filé dans la charrette. Des chiffonniers en grattant sa guitare, passant par là quelques 20 ans plus tard, il a le sentiment qu'il le regrette.